ប្រិមត្តទរតសនិកជនជាទីមត្រីយងងាកចេញពីវិស័យកសិកម្មមកចាប់អារម្មណ៍ទៅលើប្រព័ន្ធហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធដែលបម្រើឲ្យការធ្វើដំណើរដឹកជញ្ជូនកសិផលនៅក្នុងមូលដ្ឋាននៃខេត្តកំពតឥឡូវវិញឯកឧត្តមជឿតាអភិបាលខេត្តកំពតក៏បានកំពុងតែជំរុញបាទឲ្យមានការពិនិត្យវិតម្លៃគម្រោងនៃការជួសជុលកែលម្អស្ពានដែលប្រភេទបាឡេមួយកន្លែងដែលគេហៅថាស្ពានចិននៅក្នុងភូមិមាត់ពីមនៅក្នុងឃុំមាក់ប្រាំងស្រុកទឹកជូខេ
Port like a pong tie, means a pip to throw no. Speed night prepared by lay mook and line, throw ban, call sang line, dog crumb hun, very kissinicum chai, robot chunk knock and long chunk people from P, the mean provide size of P might, the tongue provide from P might, top chop P comb P, good comb mat prang and comb compung crank, die at top chop the can play chit like by pong die. Tang speed nist had known from Sam means under poles and rapid chip brought for Jara Charles long cut, the stock slide jump car, the OG car, duck in June Cassie Paul, Nung Jun duck in June, propate home, Nung top same saying, young Chan Crimpit Hong. Diamond can be some can, Nung Pip jump by the spinny, a patch of bond, spin compound that means a pip to throw, car, back by, truthfully, Nung loop the ankle wrap, they spin, the norm of the bad of car to them now, got OG car the chin June long cut, third I dumb two tie, I'll be back height. ចោះទៅពិនិត្យនឹងវិធីតម្លៃឯកឧត្តមជាតិថាបានបញ្ជាក់ថាគម្រោងនៃការជួយជុលកែលម្អស្ពាននេះគឺត្រូវតែជំរុញឲ្យបានឆាប់រហ័សដើម្បីសម្រួលដល់ការដឹកជញ្ជូននិងការធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់របស់ប្រជាពលរដ្ឋឯកឧត្តមក៏បានណែនាំឲ្យអភិបាលស្រុកទឹកឈូនិងមន្ត្រីសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូនខេត្តរួមជាមួយនឹងអ្នកពាក់ព័ន្ធបើកកិច្ចប្រជុំមួយបន្ទាន់ដើម្បីសហការគ្នាសិក្សាវិធីតម្លៃពីគម្រោងនិងពិនិត្យលទ្ធភាពបានច